üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Et eestlane on võtnud võidu ja näeme Keijo Kiks tänavune Eesti meister staadion aadalt 5000 ja 10000 meetri distantsid on lõpetamas neljandana ja tema järeb Roman Falkski. Roman Falkski noorteklassis Eesti jooksuparemiku tulnud mees, noorteklassi Eesti rekordit omanik, tänasel päeval Eesti kaitsejõudud esindaja on spetsialiseerunud militaartalent.